Belai hambai sini kok borok sini kok borok je tiprasa rokni news channel rokno tini o jaga sini je sikla rokni ba YTF ni kaisa lukuthum panda obo belai khino message kotor chungrinani musungo je tabuk ni o jorao sikla angkha dofani thinang ni jati ambagi tini o jaga jeng thanai 12 tariko 12 November astabol kholao je bubagrani chaitok mumbai tipra mothani ngai bebak notui je aja kuthumung panda khlaike aboni yagulo jaga bubagra naikha je sikla rokno simitui kaisa kotor kuthumung panda khlainani tini o jaga mandai hatiwo jeng jotono kurum kuthumung laijak tini kabangma sini district ni sung bodolai district ni ngai tai kabangma district ni no job bebak jaga ni tini oro kurum kuthumung laijak obonong ni news channel ni bisingtui sini sikla rokni thaniwa angkok no kasarna musungnai phaidi tabuk tai o kabangma jagao sini sikla rok tabu botongko sini sikla sikli rok nungma samao kulugui tongnai rok borokni thaniwa ang nong channel ni bisingte okokno kasarna musungnai phaidi tabuk tai jeng asugui tongnani joralia jeng tai a nungma samao kulugui tongnani joralia sini tabuk bubagrani bisingti khayei sini dofani sini paithakni choba last fight jeta hinu bubagra a paithakni chobano jeng khlailaiani bagai jotono tiarngi basalayana tai tinini o pandao je phaimanjak phainai rok je bubagrani thanchani yaprio manju yapri sepainai rok borno bo paiflaya hambai tai tinini o pandao je phaimeya tongnai rok no nong news channel bisingti kha angkok no kasarna musungnai phaidi norok bo nogo asugui tongo hunpano yakungbai sakbai oro logiri miya phano norok bokhabai logiri jade a kokno no chini youth rokni thaniwa kasarnani musung atakje sungmong hingam nongnai thangnayo to rastobol je ground joto tipramot hne YTF tidablo emne tei je kutum lakha nga pheba tini to je YTF simi hnei je jeng khamani nga pheba tini bukhate bo harama tong lokoro busu kutum no YTF na do tini jeng tabuk sak jora to nuguin tongo borok kuthumuino tongo ngai sara tripura ganangai chini je tipra dofani sikla rok tini angkha khlaio o mat dai srap sanga kene pungui thangbai nai tai o mat ni capacity busuk obotang go wansmi aro bahaino naikhangke mat belai kheno kotor o jaga bahaino 50-60,000 ni upor to borok ngana hangkai tamkhe tini ni o jaro borok busuk bangno abo jeng tabuk nai ni khangkai kha khlaio belai kheno borok bangnai norok bahaino paithak jora to tongnai o jaga nong news channel ni bisingtei norok bahaino paithak jora ba tebo kuthumani jora norok public no phunukdi tamong hangkai ang tabu omsuk nai hini sama baibo abo kubui ngiangi mano he dibana tamkhe norok jefru publicly jefru norok phunuknai abono kubui khaino jeng maniko kuto meeting bong laikha jeng koksab laikha abo phainai buskang masni puila digeno jeng oroni ruanari lainai prai 150 borok 1,500 borok khai thangnai jeng 1,500 boton borok thangai a jagao jeng jontor montor to thangnai no tai abono karibo aro tai koekta jagao jeng rally rok boklai lainai a koksab laikha abo baksa rok kok piri tong borok cancel kharok ni abo cancel ngia confirm no miano jeng koksab laijak maniko kuto kai je thangnai tongnai rok borok bahaino tiar tongdi ar je nogo tongsuknai rok bahaino je thangnai rok ni bagai je jani ja suri mani no je jani ja mani mano suri mani ui tongdi tam bagai hingkai bubagrani logio himya khai chini tai mungsa bolama karikha bubagra simino sungno phiogi mannai tai chini oti pradofani thansa simino chini thinangno ba chini birmanni yakni chini je manthai soktai tongmani abo sungno ki philiri mannai sung kabangma jorano khanau je sigango jefru bharat স্বাধীনঙ্গ নেতাজি সুভাষ চন্দ্র বোস সাও যে আমাকে রক্ত দাও আমি স্বাধীনতা দেব নাই ফিয়া চিনি বুবাগ্রা হাঙ্গাই जोंनो थैसान्या चिनि बुबाग्रा तामसान नरक आनो थानसारि दि आं नरकनो फियक मुंग्रि नाय आबन बागै आ फियक मुं बुबाग्रानि लगिउ सिमिनो तंगो आबन बागै कसा कुफुर कर्म खख्रां हिलाय ओइ फायदि नरक जतनो बुबाग्रानि लगिउ ओ लगी रिलायदि ताइ बसकांनि तालो बहायनो जों पुइला फाइसिङनो जों दिल्लीयाव थांलायनाय आं बागै जे थांनाय र तियार उंदि सांगरि खावै बासादि ঠিক আছে শুনুন যে 5 তারিখ ডিসেম্বর বুবাগ্রানো বিজেপি র যে গ্রেভট খাইনে নিজে সামানি আবো যদি খাইজা খাঙ্গাই YTF রক সিরিং সিরিং দंनाय दे आबो हंगाय बेलायखेनो बिजेपि रकनि बागै आबो आनमेच्युर्ड नि कक फायो एक नम्बर हंगाय
tai borok bubagrani nok no bahike gerau khainai bo point tlangi khainai abo bongni thaniwo belai lasima singsa public abono belai kheno seleng mungrinai tai public bo nai tonglak sini YTF abono nai tonglak sung nangmani jorao nangma jorati kheno sung aboni jawab rinai tai abono krak kebeng mungui sung basanai tangi ke nai nei di bubagrani nok abo bini personal abo kuno সরকারি প্রতিষ্ঠানিয়া abo state government ni সম্পদয়া abo ADC government ni সম্পদ বইয়া যদি ন গেরাও রিনানি খাঙ্কাই অফিসে থাঙ্গি খাইমানো কোনো একটা state government বা ADC government ni দুর্নীতি মানো বা কোনো কিছু মানো গেছে আজ খাইনানি বলে ও জায়গা কোনো যুক্তি করেই যে বরক বুবাগ্রানি নক থাইও থাঙ্গি গেরাও রিনানি আর abo বরক যদি ন গেরাও রিনানি ন খাঙ্কাই সিনি YTF রক বা চিনি তিপ্রা দফারক abono nai tonglak abo ngai srai kok nangmani joratei chung nangmani jorao nangmatei khaino sungbo abono aboni krak kebeng mungui basanai